kuna Torronsuo kantsalispuistos ei saa ööbida, siis me ööbisime üle tee seal eemal metsatukas, mis jääb rahvuspargi piiridest välja. Tuli nüüd Pehku parklast Kiljamaa parklasse 900 meetrit. Kiljamaa parklast läheb väikene rajakene ka liikumisraskustega inimestele, kus on piisavalt lai laudtee. Kes tahab, võib aidata teadlasi. Siin saab võtta telefoniga pildi nendest taimedest ja siis saata Playmothi ülikooli ühele professorile. Need fotod aitavad kaasa uurimusele, kuidas taimed muutuvad aastaaegade lõikes. See on see teine vaatelava, kus me eile õhtul Marjuga üritasime püüda päikeseloojangut. Päike loojus kahjus natuke valele poole, nii et otsest päikeseloojangut me ei näinud. Peale päikeseloojangut läksime 8 kilomeetri pikkusele Suotaivali rajale. Marju selja taha! Sa vana! Ossar! Tegime siis selle raja öösel pealampide valgel. Olime metsas, aga kohe hakkas nagu jälle valgenema ja jõudsime siis hommikul enne päikesetõusu siia samasse kohta tagasi. Natukene filmisime, Marju tegi pilte ja siis läksime oma telkimispaika magama. Nüüd jõudsin 4 tee ristile. Vasakule läheb lai tee Kiljamaa parklasse. See on selline grillimiskoht, kus võib ka metsatulekahju ohu ajal tuld teha, sest siin on korsten. Grillipaigast Kiljamaa parkipaigale on väga lühikene maa. Grillipaiga lähedal on ka 17 meetri kõrgune vaatetorn. Sinna ma eile ei julgenud minna. Marju käis üleval. Mina julgesin vaid esimese platvormini minna. Vaatab, kas sööga olen julgemaks läinud. Minu jaoks on hirmutav, et siin on trepiastmete vahelt näha alla ja see on õudne. Ja need torni külgseinad, neid ei ole sisulised, need on väga hõredad. Selline tunne, et hakkab selg ees praegu üles minema. Jõudsin nüüd teisele platvormile, aga 3. platvorm ehk viimane jääb minu jaoks tõesti kätte saamatuks, sest nüüd hakkas väga õudne. Marju ütles, et seal ülevalt oli ikkagi sood ka näha, aga siit kahjuks sood ei näe. Peale põikamist Kiljamaa parkla lähedal oleva grillimiskoha ja vaatetorni juurde jätkan nüüd siit 4 tee ristilt Suotaivali rajaga.
laudtee kõrvalt jookseb ilmselt mingi kuivenduskraav. Väega sodine ja kole. Loodustorni juurest olen ma 2,4 kilomeetrit tulnud ja siin on üks vana maha jäetud kaevandus, sinnani on praegu 600 meetrit siit. Siin on päris juurikane tee. Eile me tulime suht pimedas seda mööda marjuga. Sellepärast ma tahtsingi täna teha uuesti selle Sootaivali raja, et ma tahan ikka päeval ka näha, mis siin on. Selle koha peal siin oli kunagi üks kaevandus, kus kaevandati pegmatiite ja sellest saadi siis kvartsi, mis oli tooraineks klaasi valmistamisele. Kuna siin Somero Tammela alal oli palju pegmatiiti, siis siia rajati klaasitehas. See rajati aastal 1748, aga ta põles maha 1833. See Ooviki klaasitehas oli Uudenkaupungi järgi Soome teine klaasitehas ja üle 30 aasta oli ta Soome ainukene klaasitehas. Siin valmistati ühes hoones tavalist pudeliklaasi, mille põhiaineteks olid siis kasetuhk ja kohalik liiv. Teises hoones tehti aknaklaasi ja selle kalli aknaklaasi jaoks oligi vaja siis puhast kvartsi, mille toorainet saadi siit sellest kaevandusest. Pool kilomeetrit olen karjäärist tulnud ja nüüd jätkub Taival 4,4 kilomeetrit, pikki sellist ilusat teed. Ja lõppeski Sootaipale teine ring, kolmandale ma enam ei lähe. Nüüd olen taas siin Pehku parklas. Meie alustasime mõlemad korrad sealt vetsudest vasakult poolt rada ja tulime siit paremalt poolt. Muidugi võib selle rajaga teistpidi teha ja vist siit paremalt poolt algus vist ongi nagu soovitatav, aga vasakult poolt minnes on kohe lähedal see vaatlustorn ja grillimispaik.